أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu Nabi bantuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat tolong semua firman hendaklah baca lagu-lagu usul lah kau nak lagu-lagu usul lah di dalam Al-Quran ada semua innal ladzina kadzabu sehingga akhirnya dua buah sifatnya patamu tak ada tua yang kedua patamu tak kedua kedua tu tak kapu aja semua ngampir serupa aja kalau dipakai sifat dua kalau ibadah padanya ampuh pahala ditolak tidak dikasih tu petua semua kalau dipakai segala ibadah pahala tak sampai pahala ditolak jatuh tangan mana puasa rubona nasangai suli anta ko babali hujan kalangi anta ko tarapuang batu dilaui anta ko adong to tasapi ke dalam lubang jauh pinjai sabuanya lagi kali nyobai mengato kana wa bagat dan iki mengato kan bagat tiup ini tetapi mengarega di balik bukit dan indagata dan gawe otanya kadang apa ombak di laut mangato kana wawi manarwa kana mela bayin pimpi ambil joper ala basupi sumpi sampai lali jadi tukar rumput kilo dan menyinjian sapi doraju oh pinggan lagadang dari paru-paru sabuannya lagi nanaka dalam sidang apa lagi kita berada di tengah Minang di Minangkabau adalah kambang di hujan telah buat di pandai talaga dimasuki ini di mana kumalang limau lakala kadang minalu cuba di pape dia dagang lalu dek orang datang ada kali ulah habimi yang dia kata bahasa pula habi kali dia goyang baju dia gara-gara dia tuyu kaguyu dia acuk bagara laila malu kalau tak ingat ayah ju ibu babi dan tu balong lama dapat cucu gani Mahal dia cik. Ini mana aduk lah kamu kau. Kau? Pikir bana lari Instagram kan? Lari Instagram lah. Bukan lari Instagram tu lari. Apa tu dia sekarang? Wah hampir kambang bunga lain nak kena pati orang kan? Bunga hampir kambang lain nak kena pati orang kan? Siapa dia? Kalau awak mesti masalah. Awak masalah. Apa sebab dia? Awak pindah ke ya? Pindah tajuk. Kita dapat kandak lah kan? Ini semua ya? Ini mual lah. Bisa kemana ni mual makan. Bisa?
dari kami bagai
Ustaz, dia nampak apa nak? Tuhan menjadikan insan
batini apabila anak gano bilangan oleh gano oleh bilangan sambilan lainnya bulan oleh anak lalai oleh dari lalai kandungan oleh lahirnya oleh baru lalai babadan oleh baru lalai sonyo oleh dari perasaan oleh dari lalai menangis oleh tayo kadinginan oleh karena lalai dinginyo oleh tangih lalai latipo oleh agama lagi oleh anak oleh managi oleh itu oleh sabanyo karena lalai managi oleh janji lalai lupa ayo janji ke Tuhan yang ngasuh karena lalu tayo setan karena setan lalu musuh yang kontan oleh jaran Allah jari dalu pula dan iyo di malam oleh antar ko balam balu pula lupa jarang la musuh oleh antar la ko lawan model lupa oleh musuh la jolawan oleh pasar oleh dayah la jobundo oleh lupa la janjangan pengajian la nyokito pengajian la nyokito sama oleh bayangan dahulu suci oleh ta'amlah iyo ya nyawa datang kemudian karena menurut dayonya setan karena setan asuhan oleh Quran oleh didikan kamu Islam oleh itu sebabnya oleh mangkul iyo nyokumu ayo Allah nalai itu sebabnya oleh mangkul nyokumu sampai nuraku lega kurang tidak patuh sampai menjadi sikapi ayakumu kadalah mereka daripada Allah disapu lada itu katarangan lada nyawa ayo tubuhan nilai wahai sahabat wahai lada sahabat sampai saudara dari soal pengajian kami baju dan sekian dari kami dari panah lebar racun lada iko lain namanya sebagai sambungan nada putus cakun nilai putus basamu nilai basamu pasaran yo nana biasa kau senjang lada babila dari kami lada baru nilai kurang lada batu kota senjang babila nyo wala hilang leba cari di mana oh hilang nyo wala hanyui lena tentu di mana sungai nyo apa lagi labakan dakan apa lagi labakan dakan karena kami lanan badu oleh basilan sahabat tangan sadang iyo ay bakarajo jene bagana lepano to iyo acara dan kita nangko oleh layan to silawat nala terakhir iyo di malam yo wari nangko tsunami dalanan barat di abaka torang nantu wodo layo wato silawat yo berdamaian yo kagadilah di jojo layo sadang elo ba ayam yo wede balago
badun sana malai ka ilonyo iyo de hadiri de nakina tolane basamu ai kaum maya layo layo kaum mundo dia kaum de nyokai besara to iyo de jobako layo biya kai kai wala de nana ya pa ambo de umumnya sipa nonton yo de nanjado ane kala saratu kawan nan lai batahan de nyojo ane lema mitala de sambuangan yo kakamila de batu kapana iyo de baraju ane la sekarang lagi nginangko lebana dia kakak enakan jadilah de nyojo memang jarang yo de basuo na sorang yo nan di pesantren na sorang yo di kayu de tanam yo sampai tahun 2005 balela kami pacah yo dahulu yo ane yo de nabagi tu bana iyo jo kalau nan dikiro ane kalau tuang habi yo ambayan la de la hatibo ane yo buang de nyo hari iyo la la de nyo do la iyo de nyo mala na sekarang la de nyo nangko batamba iyo de nyo mala batamba nan iyo de tabedo alum iyo de nyo gitu ala iyo sudah la de la nyato ako lagi sipanan la de ambo iyo di malanan lagi niko memang yo aga ai de tabedo daripada iyo nan biasa karena nani yo la cuaca iyo demikian de nyopolo ade layo karena nande ambu kekurangan iyo la suaro ade layo maalum malam tadi dolala sudah bapu puajo ade bapu puala de nyobana yo de layo sampai yo de jam 3 ayo sinar de barapi de yo koncoy malam tanko adini sungai asam iyo ai kabanan de barito sampai jam mampir subuh iyo ai akan lau sainyo sama nala de tabedo kami dibuatnya oh namun tak ba indah menjadi doa puai oh namun la semangat memang yo lai tak butuh sari bulan delai perseni yo akan lai tak butuhnya adik ni malam kini iyo ba itu adanya polo kayai bana oh barasa doa de takau aku lagi di malam kini memang di rumah bako iyo acara kini kan sudah iyo lamelahnya to acara de kenduri walau barat de kan jabiju acara yo de wali mama kato yo guru itu de nyo apa iyo de nana tibo de itu la iyo menjalankan sunanan iyo panggulu gitu ya itu de bernama iyo apa asmar oh memang de nyo kini baliyo kan la bagala pulo ya itu kati rajo panjang itu nani yola de galanyo mudah-mudahan la de beliau yo kanan de doayo iyo menjadi orang iyo sumandona sanang elonyo
laju pintu ketiduran dekan bana ke Tuhan yang ngasuh hidup di rumah tangga sakit mawadah yo waromahnya obaban denan bare di piku denan basamu samu bagitulah melado ayo sarakona laju pintu kinilah bagitulah malabana ka ilonyo bana harap pulo yo irama muwarobumo irama yorang kurinci irama muwarotebo irama denyo ini diambil dari kisahnya do kisah seorang janda ditinggal mati suaminya baranala bali moyo sai suala denyo kalo ana denyo itu otigo jantan do batino setiap tiap ana bamacam ni ana latin tanyo anak na paling gada minta kuyayo ke bulan do anak na nomor 2 minta dibalikan HP mito anak na nomor 3 kilo minta Honda Vario anak na nomor HP minta yo dan nasi anak daro anak na paling musuh siko amaknya bau rayo ayam beto oh pagi lajo patang kilo mamita ayah barunya anakula ditinggal ayahnya mak akulah ditinggal bapa hidup di tengah dusun rumah bala pula indah baginya hidup di tengah dusun rumah bala pula indah baginya pagi turun ke ladang siang turun ke sawah malam malam merewa rumah terkena masuk susah malam malam merewa rumah terkena masuk susah bila nak menangis hatiku rasa ribu terkena masuk dulu rumah masuk ayah lain terkena masuk dulu rumah masuk ayah lain mohon kepada Tuhan ya Allah tabahkan hati kami menjelak anak kita rumah minta murah rezeki menjelak anak dadang mak capek mata lagi onan itulah iramanya irama rangkap nantian lagi irama muarobumu walau irama orang kurinci nama nantian kabagi yo sajo deka jambi yo kini la bagitulah lai barbuku lai no hari lai badang bahlar deju lalai malam lalai rasunya mulai kini yo diara ojo lagu yo danjero ojo lagu yo dando
bahkan sampai hidup lagi. Sedia keindahan yang tanpa oleh mata, itulah perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara mereka hanya istri solehah, istri yang solehah. Sekian keindahan yang tanpa oleh mata, itulah perhiasan dunia. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman yang akan tetap setia di setiap kesusahan. Hanya istri yang salehah mempunyai cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai kawin lagi. Itu irama dari kami badu. La irama dari nyoban julai itu kalimbenyo. Malar irama lain dan punyolai karajo. Tapi kanda malin marajo balain lainyo kulo. Lebakan alarkan bangalai kami lade badu. Lajul lagu ladenyo minang lanjul lagu ladenyo dandul iyo enan tolan bajo. Lelayo boleh dibari barang sadolar tantamu. Ikolai buninyo kami lai badu. Aulia rabana jolaku nasiro. Ay jolaku ini kan sudah jatuh. Jolaku jatuh modern alamo kami badu. Lapan dakulo lapan dayo bana saruko de inyo dayo tapi adola kapalo di mana iyo kasana pinonton iyo basamu dangakan bana iko kuninyo. Ganti makan daun. Ganti makan daun. Kepada dirimu sudah lama aku tiada bertemu. Rena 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 ku padamu. Rena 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 ku padamu. Hanya satu dalam hatiku suciku padamu. Sungguh tiada duanya di dalam dunia.
Bapak
Lalani ko wala